Wel, dyma chi olygfa ynghylch y gwartheg wrth i ni weld yr heffrod o Darw Glas yn ei llinell. Greg Willis yn beirniadu wedi tynnu nhw i gyd fewn ac yn y safle cyntaf mae rhif 35. Heffer gan y teulu Sellers, mae ganddyn nhw ddwy yn y dosbarth yma. Superfection. A mae'n super a mae'n perfect bron iawn yn dweud yma. Mae'n heffer hynod o gywir. Yndi, gywir iawn. Heffer rhif 35. Nice iawn. Sefyll yn daclus iawn fyd. Teulu Sellers, maen nhw'n wynebau cyfarwydd yn y ffair yn cefnogi ers blynyddoedd ac hefyd yn dod i'r brig yn rheolaidd ac yn agos at y brig. Maen nhw'n gwybod sut i gynhyrchu stoc o safon a mae hon werth i weld. Pwy fath o bwysau hon dyfan? Rhif 35. Mae hwnna'n 593 kilo yn pwyso, de? Pwyso bech neis fyd. Wede ti byth bod hi'n pwyso gymaint wrth edrych ar ei maint i fan hyn ar yn pwys ni. Dwi ddim yn heffer fawr o ran maint. Tro beth sydd â fi, ond mae'r pwysau yna, mae'n cario'r pwysau dda, ynddo fi. Yndi, mae'n gafio fo'n neis iawn. Dim yn danos bod i'r drwm. Na. A dyna mwyn i beth yw rhinweddau'r gwartheg glas y bryd, ynddo fe. Ti'n bod y teirw glas yma, maen nhw'n gallu taflu pwysau ar gorff bach. Yndi. Dyna maen nhw'n enwog am wneud. Mae'r tîn olen am pwysau beth yn nhw'n un peth. Ydy, ti'n iawn. Wrth i ni weld Greg Willis yn dod at yr heffer sydd yn y safle cyntaf unwaith eto a'i ddwylo arni'n pwyso a mesur. Bydd na newid arall tybed. Ac yn ddifur iawn, heffer y teulu sydd yn yr ail safle hefyd, y teulu Sellers. Nhw sydd yn safle rhif 1 a rhif 2 ar hyn o bryd efo Superfection a Calendar Girl. Felly, ti'n bod se pethau'n aros fel ma nhw. Sy'n nhw'n hapus iawn. Am ddosbarth yw hwnna i'r teulu, ynddo fe? A jyst i esbonio i'r gwylwyr gatre, mae yna ddau ddosbarth i'r heffrod yma o Darw Glas. A mi fydd na garden coch yn cael ei roed yn y dosbarth yma a'r dosbarth nesaf, a mi fydd y ddwy heffer wedyn yn dychwelyd fori ar gyfer y bencampwriaeth. Felly fydda nhw ddim yn dewis heddi, ti'n bod allan o'r 16 o Darw Glas. Fydda nhw'n dewis heddi pwy sydd yn mynd mlaen y ffordd, fydd y ddwy yn dychwelyd. Mae hynna'n beth da iawn i'r bryd bod yna gymaint yn trio, bod yna ddau glas yn nhw. Ar un peth y digwydd efo'r limbs heddi hefyd, mae yna dwr golew o heffrod o Darw lim yma fel fydde rhywun yn disgwyl wrth gwrs ar un peth fydd yn digwydd fyny y fori fyd. Felly, mae'n beth da i'r bryd yn dweud. Ond anos bod yna ddigon o bobl yn cadw nhw, ynddo di? Yn union, ydy. Dyna chi'r 5 heffer ddi yn y safleoedd cyntaf. A mae wedi newid nhw. Do. Felly, 2 heffer gan y teulu Sellers yn safle 1 a 2. Ond Superfection yn mynd i'r ail safle ar hyn o bryd a Calendar Girl yn cael ei dyrchafu i'r safle cyntaf. Does na'm lot rhwng y ddwy a gweud y gwir wrth edrych arnyn nhw dyfan. Mae nhw'n agos iawn, a mae dal i wenu achos mae dal yn mynd yn gyntaf be bynnag. A mae wedi rhoi i fawd i fyny, a dyna'r canlyniad felly. Newid munud ola, ond oedd e fawr o bwys achos mae'r teulu wrth i bodd. Anhygoel bod y teulu a 2 yn y safleoedd cyntaf na dyfa. Yndi, neis iawn. Llongorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Arwen yn dweud y cyfan. Dyfan, diolch i ti am y tro. Diolch yn fawr.